COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet dih in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. CM Salai Lian Luai nih CAM ka ṭuan lio thil sining a hngalh dih lo caah ka chim ve lai tiah Pu Nathan Kap nih a chim. CHRO nih khuate ah pumpawcawm chawlehthal ning a chimh hna. Hakha khualu chuahnak cu a caan hmaan tein hngah a si. Salai Lungthli Tum nih a ka soiselnak pawl hi leitlak ah ka ruat lo i dai tein ka um tiah Pu Nathan Kap nih a chim. Chinram ah a ni pepe in ruahpi a fak kho rih tiah Pu Khup Khan Cin nih a chim. Mindat peng in Hakha ah a phanmi paoh quarantine ah chia an timh hna. Tualchung thawng ka rak chim lai. CM Salai Lian Luai nih CAM ka ṭuan lio thil sining a hngalh dih lo caah ka chim ve lai tiah Pu Nathan Kap nih a chim. Sakhan ramṭhen Chin Affair Minister hlun Pu Nathan Kap nih Chief Minister Salai Lian Luai nih ka rianṭuanmi a hngalh dih lo caah ka chim ve lai tiah September 21 ah a chim. Hi kong hi Chin ramkulh cozah Chief Minister Salai Lian Luai nih September ni 18, The Hakha Post September ni 19 chuak ah a rak chimmi a si. Keimah le Pu Na Than Kap hi aa zuam dingmi kan si. Pu No Than Kap cu nan hngalh cio bang CAM a ṭuan lio ah zeihmanh a ṭuan lo zong kha nan hngalh ko lai. Cucaah Pu No Than Kap hi ka tei lai i kanmah party nih teinak kan hmuh ṭhiamṭhiam fawn lai tiah a rak chim. Hi kong ah CNLD chairman Pu Nathan Kap nih pumpak in ka ti caah ka chim ve lai. Asinain kannih CNLD cu minung pumpak thangchiat riangmang in ram kan khel lo i teinak hmuh kan i tim lo. CAM ka ṭuan lio ah Kawlrawn, Kale, Tamu, Humalin, Khantim, Kuki in Kankaw tiang chimmi caah rian ka ṭuanmi khi a hmu hnga lo maw? Tam tuk ka chim ahcun a sau tuk lai tawinak in chim ahcun ka rianṭuanmi a hngalh ṭung lo ahcun tam tuk in rak chim hlah seh. Cu nakin amah Chief Minister a ṭuan caan chungah zeiruang ah dah Chin ramkulh hi ramkulh le ramṭhen dihlak nakin zikhnawh le eihmuar a san bik ti hmanh hi ruah deuh awk a si. Cun ka chim rih lai, tuten thimnak zongah a ka tei lai lo. A ngaingai cu teinak cu Pathian le mizapi kut ah a um ko asinain Pu Lian Luai nih cun a ka tei bal lai lo tiah Pu Nathan Kap nih The Hakha Post ah a chim. Kannih CNLD cu min thangchiat in mee pek sawm kan i tim lo i thianghlim tein teinak hmuh zong kan i tim ti zong a cunglei upa nih a chim fawn. Pu Nathan Kap cu atu le atu lio Chin ramkulh Chief Minister Salai Lian Luai hi Falam Pine mehmun number 2 ah aa cuh dingmi an si tiah kan theih. CHRO nih khuate ah pum pawcawm chawlehthal ning an chimh hna. Chin Human Rights Organization nih Chin ramkulh pengriat chung in minung 80 sin ah pum pawcawm chawlehthal ning a cawnpiak hna tiah ṭuanvo ngeitu sin in September 21 ah kan theih. Atu i kan tuahmi hi micro enterprise ti a si i a sullam cu chawlehthal ning ti khi a si ko. Nain tangka tampi hman in chawlehthal phun si loin khuate kiangkip ah a fami te chawlehthal ning khi a si. Khuami minung tampi sawm in va chimh si loin minung pakhat sinah va kal i va i ruah. Va cawnpiak khi a si i cucu coaching an ti. Pumpak sin lawngah kan va kal i kan cawnpiak hna i a donghnak ah chawlehthalnak pakhat taltal khi va thok kho hna seh timi saduhthahnak he tuahmi a si tiah CHRO in Project Officer Philip Nun Uk Thang nih The Hakha Post ah a chim. CHRO nih a ṭuan cuahmahmi Toilet Project tangah hin atu bantuk chawlehthal ning le khuate i a ummi ṭhanchonak lei chawlehthalnak tawlrelpimi a si tiah kan theih. Chin ramkulh chungah hin khuaza le 80 ah kan lut i cu chungah chawlehthal lei a zuammi le aa timmi kan va kawl hna. Cun tuahnak ding zongah zeimawzat tangka a ngeimi an si a hau. Kanmah nih cun tangka in kan bawm kho hna lo i theihhngalhnak le khuaruah ning pawl tu kha kan bawmh khawhmi hna a si. Pumpak in khuate ah va fuh i chawleh thalning cawnpiaknak hi Chin ramkulh ah tuah tuk balmi a si lo i atu CHRO nih a tuahmi an hluhchuah khawh ahcun mizapi caah santlai a si kho tiah minung an thim ning le an chimhmi hna kong ah Philip Nun Uk Thang nih a chimchap. Hi rianṭuannak hi LIFT nih tangka in a bawmh i IOM le pengkip hrambunh mino bu le nubu hna he tawlrelṭimi toilet riantang ah tuahmi a si tiah kan theih. Hakha khua luhchuahnak cu a caan hman tein hngah a si. Hakha khua luhchuahnak cu cozah lei rianṭuantu hna nih a caan hman tein kan hngah ko tiah Hakha penguk zung lutlai U Min U sin in September 21 ah kan theih. Hakha penguk zung lutlai U Min U nih Hakha khua luhchuahnak hi Hakha COVID-19 Response Committee hna nih an hngahpi kho ti hna lo. Kanmah cozah rianṭuantu hna lawng nih kan hngah cang. Hakha Khualu chuahnak kip ah a caan hmaan tein kan hngah peng. Mizapi zong kan him nakhnga khualu chuahnak check tikah a hmaan ning tein chim hram u tiah The Hakha Post ah a chim. Mindat peng lawng si loin kadang zawtnak a umnak khua in a rami paoh cu lungtlinnak ca aa ken lomi cu quarantine ah chiah dih an si. Mizapi nih leng kan chuah tik zongah hmurhuh i huh bu tein chuah kan i zuam hna lai. Ngandamnak lei an thanhmi zong zulh i zuam hna usih. Khualtlawnnak konglam a kan hlengmi cu dantat an si lai tiah The Hakha Post ah a chim. Atu lio Hakha khuachung ah facility quarantine a ummi dihlak minung 220 hrawng an si tiah kan theih. Tainak a si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Salai Lungthli Tum nih a ka soiselnak pawl hi letlak ah ka ruat lo i dai tein ka um ko tiah Pu No Than Kap nih a chim. Independent in palai aa cuh dingmi Salai Lungthli Tum nih social media hmai ah siseh, cachuah riangmang in siseh a ka soiselmi le a ka thangchiatmi hi letlak ah ka ruat lo i dai tein ka um ko tiah CNLD chairman Pu No Than Kap nih September 21 ah a chim. Huatu lakah dawtu an um timi phungthluk a um. A ka dawtu nih a ka soisel ning in ka chimh lengmang ko. A ngaingai cu a catialmi pawl hi ka rel zuam lo. Rel awk tlak zongah ka ruat lo i lehlen tlak zongah ka ruat lo. Keimah siseh kan party CNLD siseh kannih cu mi soisel le mi thangchiat buin ramkhel le teinak hmuh kan i tim lo. Salai Lungthli Tum zong a duh tawk khan va au ko seh tiah CNLD chairman Pu No Than Kap nih The Hakha Post ah a chim. Salai Lungthli Tum cu Thantlang Pyine number 2 me hmun ah independent in palai cu aa timmi a si. Social media ah siseh, cachuah in siseh, Pu No Than Kap kong a ṭial tawn i a duh tawk khan rak au khuang ko seh, letlak ah ka ruat lo tiah atu bantuk in Pu No Than Kap nih a chim hi a si. Chinram ah a ni pepe in ruahpi a fak kho rih tiah Pu Khup Khan Chin nih a chim. Khuacaan kong hi ruahdamh lawng in chim awk a si lo nain Chin ramkulh ah siseh Myanmar ramchung hmun zeimawzat ah ruahpi a fak kho rih tiah Chin ramkulh nikhua tahnak zung lutlai Pu Khup Khan Chin nih September ni 21 ah a chim. Myanmar ram nikhua tahnak zung nih September ni 21 zinglei suimilam 7 tiang nikhua umtuning a thanh ning ah Base of Bengal rili hi nichuah chaklei in aa thawk i thli a hrangmi kha Bengal rili nitlaklei ah a phan i atu hi a hrang cuahmah. Cucaah Andaman Sea rili le Bay of Bengal rili ah thli a thazaang a ṭhawn tuknak hi a si. Furpi zong a si. Cun Chin ramkulh ah ruahpi a sur ning hi zatuak lam ah pathum ah kan ruah. Pengkip tu ahcun zatuak lam ah pakhat a si ko. Zeiti a si hmanh ah khuacaan kong cu a dikfal in chim khawh a si lo nain ruahpi cu aa peh rih khomi a si ko tiah Pu Khup Khan Chin nih a chim chap. Myanmar ram nikhua tahnak zung nih hi hnu nihnih chung nikhua a chim chung ning ah Sagaing ramṭhen chaklei Kachin ramkulh, Chin ramkulh le Rakhine ramkulh ahhin atu nakin ruahpi a fak deuh kho tiah September ni 21 zinglei suimilam 7 ah a thanh. Mindat peng in Hakha ah a phanmi paoh quarantine ah chiah an timh hna. Mindat peng in Hakha ah a phanmi paoh cu facility quarantine ah chiah dih an si lai tiah Hakha penguk zung sin in September ni 21 ah kan theih. Hi kong he pehtlai in Hakha penguk zung lutlai U Myo U nih September ni 20 thawk in Mindat lei in a tlungmi paoh cu facility quarantine ah chiah an si cang lai. Cun khual a tlunnak kongkau hal tikah lih a chimmi cu COVID-19 phung ning in dantat an si lai tiah Hakha Post ah a chim. Hi nawl kan chuahnak a ruang cu tutan ah COVID-19 zawtnak second wave nih a kan phanh ṭhan cang caah mizapi nih kan i runven khawh nakhnga le tutan Mindat peng ah atu bantuk zawtnak a ngeimi minung pathum hmuh an si caah kan chuahmi a si. COVID-19 zawtnak kan i runven khawhnak dingah a cunglei nih nawl an chuahmi hi mizapi nih kan zulhpiak hram u tiah Hakha penguk zung lutlai U Min U nih a chimchap. Mindat peng ah COVID-19 mizaw minung pathum an um caah Hakha lawng si loin Matupi peng zong ah Mindat peng in a rami paoh quarantine lu ding in nawl an chuah ve tiah kan theih. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlun sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he lennak.